Tallinna parimad korvpallurid õppivad Tallinna Saksa gümnaasiumis. Pealinna koolinoorte korvpallimeistrivõistluste superfinaalis alistati Tallinna ühisgümnaasium. Tallinna Saksa gümnaasiumi edu on muljet avaldav, sest kool on võidukarika pälvinud koguni 11 korda. Siin Tallinna Kalevi spordihallis selgub kohe Tallinna koolinoorte meister korvpallis. Nagu te näete, siin paremal käel on Tallinna ühisgümnaasiumi fännid ja siin vasakul käel Tallinna Saksa gümnaasiumi fännid. Selgub kohe lähimate minutite jooksul. Kellele kaasa elate? Tallinna Saksa gümnaasiumile. TSG ikka. Sama kooli poiss? Jah. Oi, üks võtab ära selle! Üks kaks võtta! Enni on palju tehtud. No piisavalt. Piisavalt, et võita. Muidugi võidame. Ega nii sellise suhtumisega ei saa üldse minna, et ei võida. Võit! Võit! Liiguma palju! Et võidate? Muidugi võidame. TSG, kes nad on nüüd? Valjad enda. Me oleme nii pika aja finaalis, et ei oleks normaalne sõikus võimalus käest lasta, ma arvan. Me anname kõik endast. Kes võidab? TSG! TSG võidab! Kui populaarne selline korvpalli mängude korraldamine on noorte seas ja eriti tänane mäng? Jah, see on nagu superfinaal, et kui kooli tahavad ja leiavad sellise võimaluse kogunemise saali ja selgitame välja Tallinna kooli noorte meistri ja nii nagu täna oli, on ajalugu on raske muuta. Tallinna Saksa gümnaasium on taas parim. 11 aastat tagasi ühisgümnaasium proovis, ikka jäi teiseks. Kas lõppkokkuvõttes ei traula? No, et siia juba jõuda siia, see on juba ise kõva sõna ja mul ei ole mitte ühtegi halba sõna tänase mängu kohta, niiukene võitlus oli, et müts maha, tublid poisid. Kas nägite, et mõnes sirgub ka võib-olla suur staar, korvpallistaar? Jah, muidugi. Ma kogu aeg räägin nendele, et nad peavad nendest usuma rohkem, et believe in yourselves and vaata, mis tuleb tuleviku. Palju õnne, poisid! Tänan! Olete õnnelikud, rahul? Muidugi. Mis nüüd edasi? No mängime kõik korvpallina, et meil on veel A-klass S ja ma ei tea, kellegi on meistriliiga ja ma ei tea, et esiliiga, et meil on mängud edasi on. Et see oli lihtsalt koolimängud. Muidu olete ka korvpallipoisid? Jaa, meil põhiliselt võistkond koosnebki korvpallipoisest. Ja täna läheb kõvaks peoks? Reedel läheb. Tondi peamajas. Korvpall ruulib! Homme on kool veel, et ei juua. Aga reedel paneme viis pidu, jah? Tondi peamajas. Praegu lähete, siis ma näen tort sööma. Muidugi. Okei.